Puleʻanga, ʻa ia ko e ʻaho ni, pea mo hono ngaahi fatongia. Mei he Fale ʻo Tupou, ko e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, ʻa e Taʻahine ko Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Pehē foki ʻa e houʻeiki fakaafe mei he ngaahi fonua muli ki Tonga ni, pea fiefia mo e fakafetaʻi, ko e lanu ʻo e taʻataʻa, ko e lanu ia ʻoku fai teunga ʻaki. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu hotau kāinga Tonga mei muli, ʻoku nau fiefia ke kau fakataha ʻi he kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ko e pehē ki he houʻeiki fakaafe, ʻoku mahino pē foki ko e fakahinohino lao pule, pea mahino pē foki ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo e tataki ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ko eni, ko e CEO ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻa ia ko Honourable Polotu Fakafanua Paunga. Te ne tataki ʻa e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e toʻelau, kae ʻumaʻā foki ʻi he fakamatala kuo fakahoko mai ʻa e tāʻimālie ʻa e kakai ʻo e fonua, tatau pē kinautolu ʻa e kāinga Tonga ʻa ia ʻoku kau fakataha ʻi he houa ko eni, mei he ʻEiki Kōvana Haʻapai, mo kinautolu ʻa e kau fakafofonga mei he ngaahi vahefonua mei Tokelau, Haʻapai, Vavaʻu, Ongo Niua, mo e Fukafonua ki ʻEua. Ngaahi kautaha pisinisi, ko kinautolu ʻa e kau folau mei tuʻapuleʻanga, koeʻuhi ko e Tonga ʻoku foki ki ʻapi ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e kātoanga. Ko e ngaahi ʻaho ʻo e fiefia pea mo e fakafetaʻi, ʻoku fai ai ʻa e laukau ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻI ai foki ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku nau ngāue ʻi he ngaahi kautaha fakavahaʻapuleʻanga, ka ko e kāinga Tonga, ʻumaʻā foki ʻi he ngaahi polokalama ngāue ʻa e fonua ʻi he malaʻe ʻo e ako, kae pehē foki ki he malaʻe ʻo e fengāueʻaki mo e ngaahi fonua muli. ʻI he tafaʻaki ko ia ʻo e tesi ʻo e kau taki lotu, maʻopoʻopo ʻaupito e vakai ki he houʻeiki fakaafe, ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi he kupu ko ia ʻo e kāinga Tonga ʻi Tonga ni, ka ʻoku ʻi ai foki pea mo e kupu ʻa e kāinga Tonga mei muli. Ko e fakafofonga ʻo e kakai ki he Fale Alea ʻo Tonga, vāhenga Tongatapu ʻuluaki, pea ʻumaʻā foki ʻa e vakai, koeʻuhi ko kinautolu mei he sekitoa ʻo e ako, mei he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻo Tonga, pea pehē foki ki he vakai, koeʻuhi ko kinautolu naʻa nau ngāueʻi ʻa e ngaahi sekitoa kehekehe ʻo e puleʻanga. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito e vakai ki he houngaʻia ke kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Ko e tangataʻeiki Palesiteni Leʻoleʻo, ko e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, pehē foki hono hoa, ʻAioema Lahi ʻAtiola, kae ʻumaʻā foki ʻa e vakai, koeʻuhi ko kinautolu mei he sekitoa ʻo e pisinisi, mei he sekitoa ko ia ʻo e ako, mei he kāinga ʻofa kotoa pē, kinautolu ʻoku ngāue he community, mei he ngaahi tukui kolo, ko ʻetau fānau toʻutupu, kae ʻumaʻā foki ʻa e vakai, koeʻuhi ko hotau kāinga muli ko ia mei tuʻapuleʻanga. Ko e fakakoloa lahi e vakai ki he ngaahi kupu fekauʻaki, CEO ʻo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, kae ʻumaʻā foki ʻa e vakai ki he kau fakahoko fatongia mei he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, ka ko e ʻaho ni, kau fakataha ʻi he fiefia pea mo e fakafetaʻi. ʻI ai foki ʻa e lave, ko e ʻaho fakakoloa ko eni, pea mo e ngaahi teuteu, ʻa ia ʻoku fiefia ai ʻa e tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua, ʻoku nau ʻi he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga. ʻI ai pē ʻa e ʻamanaki, hiki ʻo e feilaulau ʻo e houa taumafa, ko e feitaumafa ʻo e ʻaho 4 ʻo Nōvema 2025, ʻe hoko atu ai pē ia mei he ngaahi potungāue ko ia ʻa e puleʻanga, mo e ngaahi kautaha pisinisi ʻa e puleʻanga. Koloa folofola naʻe fai ai ʻa e tōkaki mo e maʻu ʻinasi ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni, mei he pongipongi ʻo e ʻaho ni, mei he falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu, ʻoku hoko ia ko e koto tāpuaki. Pea fononga ai ʻi he ʻaho ko eni ʻe fā, ko e ʻaho hono tolu eni ʻo e kātoanga, pea fai ai e hūfia ʻo e lotu, pea mo e fakafetaʻi. Ko ʻeku fie ʻaonga ʻi he mateaki fonua. Ko e teunga hotau puleʻanga ʻi he ʻaho ʻo e vaʻa vaka. ʻIo, ʻoku pehē ʻa e laumonū mo tāpuaki ai ʻa e fakahoko fatongia, ʻa e fakangeingei, ʻa e fakahā ʻo e houngaʻia koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Mahino pē foki ʻa e vakai ki he ifi ʻa e Potungāue Polisi Tonga, kae ʻumaʻā foki e maʻimoa ʻo e Maopa ʻi he toenga ʻo e fatongia ke fai ʻa e lotu pea mo e fakafetaʻi ʻo hangē ko ia ʻoku hā ʻi he polokalama. ʻI ha tūʻuta ʻa e Hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio, ʻe hokohoko leva ʻa e polokalama ʻo e lotu pea mo e fakafetaʻi. Ko e Fale Hau ʻo e Fonua ʻa ʻEna ʻAfifio, mei he matapā tapu ʻo e Palasi Fakatuʻi Nukuʻalofa, kae ʻumaʻā ʻa e fanga kiʻi tamaiki pilinisesi, kae pehē ki he kahaʻu ʻo e fonua, ʻa e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. ʻIo, ko e ʻaho fakakoloa ʻo e ʻaho, ʻoku fai ai ʻa e fiefia mo e fakafetaʻi. Pea ko e mokoi ʻa hona finangalo, hāʻelea, pea liulalo, koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e koloa ʻa e Tonga, ko e tali ko ē mo e fakafetaʻi. Ko e 150 taʻu ʻo e Konisitūtone ʻo Tonga, ko e koto tāpuaki mo e fononga ʻa e fonua, ko e fiefia pea mo e fakafetaʻi, ʻoku fai ai ʻa e kūnima, ʻoku fai ai ʻa e fakahā ʻo e fakaʻapaʻapa mo e tauhi ʻo e molumalu. Ko Tonga ʻoku kei tuʻutai, ko Tonga ē pea mo e talitali mei he tangataʻeiki palēmia, kae pehē foki ki he tangataʻeiki tokoni palēmia, ki he ʻEna ʻAfifio mo e Fuifuilupe ʻo loto palasi, ka ko e fanga kiʻi tamaiki Fale ʻAlo, fanga kiʻi tamaiki pilinisesi, pehē foki ki he tama pilinisi, ko e kahaʻu ia ʻo e fonua. Ko e mokoi eni ʻa e finangalo ʻEna ʻAfifio, pea fai ʻa e fiefia pea mo e fakafetaʻi, ko e ʻaho pē ʻo e fakahā ʻa e Tonga, ko e faaʻi kavei koula mo e houngaʻia, ko e tauhi vā mo e fakaʻapaʻapa, ko e mamahiʻi meʻa, pea mo e mateaki līʻoa maʻa e fonua ko Tonga. Ko ʻEna ʻAfifio, ko e Tuʻi ʻo Tonga mo e Taʻahine Kuini ʻo e Saame 118, veesi 24. Ko eni ʻa e ʻaho kuo fokotuʻu ʻe Sihova, tau hakahaka ai mo fakafiefia. Ko e ʻaho ni ia mo hono kaveinga. Ko ʻeku fie ʻaonga ʻi he mateaki fonua, ko e teunga hotau puleʻanga ʻi he ʻaho ʻo e vaeʻi vaka. Psalm 118, verse 24. This is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Ko e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko Pōlotu Pāunga, ko e pule lahi au ʻo e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, pea kuo fakafatongiaʻi au he ʻaho ni ke u tokanga ki he houa taumafa ʻo e hoʻatā ni. My name is Pōlotu Pāunga, the Chief Executive Officer for the Ministry of Internal Affairs, and I will be your Mistress of Ceremony for this afternoon. Tapu ki he ʻAlamaite kuo ne katoi ʻa langi mo māmani. Tapu kia Kingi Tupou Ono, ko e hau toka mo e hau malu ʻo e fonua. Tapu mo e Kuini ʻo e Taloni, Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukalala, kae ʻumaʻā ʻa e Pilinisesi Naitakala mo e kahaʻu ʻo Tonga. Tapu mo e Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Lord Tuita, mo e houʻeiki ʻo e fonua. ʻOku ou fakatapu atu ki he ʻEiki Palēmia, mo e houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti, ʻEiki Sea, mo e houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. ʻOku ou fakatapu atu ki he kau fakafofonga kotoa mei he ngaahi puleʻanga muli, mei Papua Niu Kini, Nuʻusila, ʻAositelēlia, Haʻamoa ʻAmelika, mo Fisi, Pilitānia, Lepapulika ʻo Siaina, Siapani, ʻAmelika, pea pehē foki ki he kau konisela, kae ʻumaʻā ʻa e kau fakafofonga fakalāngilangi. ʻOku ou fakatapu ki he Faifekau mo e Palesiteni Leʻoleʻo, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, ʻAmenani Soane Patita Paini Katinali Mafi, mo e kau taki lotu ʻo e fonua. Tapu mo e kāinga muli, mo e kau ʻaʻahi, ʻoku tau tofanga heni he hoʻatā ni. I'd like to acknowledge the presence of the Almighty in our midst. Honourable Prime Minister and honourable members of Cabinet, Honourable Speaker and honourable members of the Tonga Legislative Assembly. The Papua New Guinea Governor-General, Sir Bob Daitai and Lady Daitai, New Zealand Governor-General, the Right Honourable, the Acting President of the Free Wesleyan Church of Tonga, the Reverend Alifeleti ʻAtiola, Your Eminence Soane Patita Paini Katinali Mafi, and members of the clergy, distinguished guests, ladies and gentlemen. Molofaha mo māliepō. Fakatulou atu mo homo pangai, pea fakamolemole, kae fakaʻatā ange e finemotuʻa ni ke fakahoko ʻa e fatongia. ʻOku ou kole ki he Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, ko e Palesiteni Leʻoleʻo ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ke ne kamata ʻetau kātoanga ni ʻaki ha lotu. MC ia ʻo e kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Houa taumafa ʻi he malaʻe Pangai Lahi ko CEO Potungāue. Kole atu ki he maʻimoa ʻa e mapa, fakamolemole. Tataki tautolu he veesi ʻe taha pea mei he 474 folofola himi. ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻo ia au he ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa, ʻo ia au he ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻo ia au he ʻofa. Ke tau lotu. ʻE Tamai māfimafi mo ʻaloʻofa, ʻoku hiki hake homau leʻo ʻi he fakafetaʻi pea mo e fakamālō. He 150 taʻu kuo lākai e Konisitūtone ʻo Tonga. Ko e Kalofiama ʻo e maama moʻonia ne fakaola e maʻimoa langa fonua ʻa e ʻUluaki Fā. Huafa ia ʻoku ongo mālie ki he lotoʻi Tonga kotoa, ʻi heʻene tui ʻOtua mo e ʻofa fonua. ʻEiki, tuku mai ke kei tuʻu holo ʻaki ai pē ʻa e tāpuaki ko ia ʻi he fale ʻo Haʻa Moheofo mo ʻene kiʻi fonua. Mau fakafetaʻi he koloa folofola ʻo Saione, kuo tāpuaki ʻaki kimautolu he tangata malanga ʻo e ʻaho, ka ko e sevāniti ʻa e ʻAfiona. Tuku ke toe fakamāʻopoʻopo kimautolu ke fakafoʻou ʻemau tukupā fakafoʻituitui, fakakatolika, pea fakafonua. Ko koe pē ʻa e taha ʻi Sihova, pea momoi atu ʻemau ʻofa kotoa. Fai ai ʻemau fie ʻaonga mo e mateaki fonua ʻi he vaʻa vaka ʻa e siasi pea mo e fonua. Tāpuaki mai ʻEna ʻAfifio, Taʻahine Pilinisesi Pule mo e fale ʻo Haʻa Moheofo, kuo nau afe ʻi taulalo ke kau fakataha mo kimautolu ni fua pē ʻi he kainanga ʻo e ʻEiki he ʻaho fakakoloa ni. ʻEiki, ʻai ke fuoloa, ʻange mo ha ngaahi taʻu, tau fetuku ha koloa, tauhi homau hau. Lord, we thank you for this day of joy and thanksgiving, for the gift of fellowship shared in the presence of their majesties and the royal family, with our distinguished guests who have come from far and near, heads of diplomatic missions, leaders of government, and leaders of church. What a joy to be together in the Thanksgiving service and renewing our commitment to you as our Lord, the God of Tonga and all its people. As we now come to partake of this royal luncheon upon the sacred grounds of Pangai Lahi, we ask your blessing to be upon the food before us. Give us the nourishment and the strength to continue serving you. ʻOku ʻoatu atu e lotu mo e fakafetaʻi ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lunch is now served. And I would like to ask the Tonga Police Band if they can entertain at this time. ʻA ia ko hono tataki ia ʻo e ouau ni mei he ifi ʻa e Potungāue Polisi Tonga, lolotonga ʻa e hiki ʻo e feitaumafa ʻo e hoʻatā ni. ʻI he polokalama kotoa pē fakaʻilongaʻi talu mei he ʻaho Falaite 31 ʻOkatopa 2025 aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku ne kātoi mei he ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e fononga ʻa e fonua. Ke kau fakataha ʻa e Tonga ha taha pē ʻi he hiki ʻo e fakafetaʻi mo e houngaʻia, ko e 150 taʻu ē mo e fononga ʻa e Konisitūtone. Ko e Konisitūtone ʻo Tonga, ʻa ia ʻoku hoko ke ne tataki mo fakamaʻumaʻuluta ʻa e nofo ʻa e Tonga. Ko e ifi eni ʻa e Potungāue Polisi Tonga, fai fatongia ʻi he hoʻatā ni. ʻA ia ko e hoʻatā ni ʻi he malaʻe Pangai Lahi, pea mo e fakakoloa ʻo e fononga ʻa e fonua ko Tonga. Naʻe ʻi ai pē hono hala fononga. Naʻe ʻi ai pē pea mo hono tūkunga. Mei he kuonga, pea mo e kuonga, pea pehē foki ki he ngaahi fakalakalaka. Ka ko e ngāue ʻa e Tonga, naʻe hoko ʻa e konisitūtone ke ne fakatahatahaʻi mo fakamaʻumaʻuluta ʻo hoko ʻa e ngaahi kupu kotoa pē ʻi he ngaahi faikehekehe ʻo e ngaahi tūkunga ke ngāue fakataha maʻa e lelei fakalūkufua ʻo e fononga. Kei hoko atu pē ʻa e ifi ko ia. Kei fakahoko ko ia mei he ifi ʻa e Potungāue Polisi Tonga ʻi he taimi tatau pē ʻa e hiva fakalotu. Mālō Faha mo Māliepō. Fakafetaʻi ki he tau lama hao ʻa e ʻOtua, tau aʻusia e ʻaho mahuʻinga ni. Mo ha faingamālie ke fakakoloa ai e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ke ne tō ha koloa ʻi he ouau taumafa ni. It is an honor that Her Royal Highness the Princess Royal, Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, will address our program this afternoon. ʻAho fakafetaʻi. Tapu pea mo e Hau Taʻeliua ʻo e ʻUnivēsī ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻEne ʻAfio, Tama Tuʻi Tupou Ono, Kuini Nanasipauʻu. Tapu pea mo e Pilinisi Kalauni Tupoutoʻakālala Sinaitakala mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu atu kia Houʻeiki. Fakatapu atu kia Kioa mo Haʻa Matāpule. Tapu mo e Tangataʻeiki Palesiteni Leʻoleʻo, ka ko e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, ʻo Haʻa Taki Lotu. Tapu mo e Tangataʻeiki Katinale, ʻa ia naʻa ne fai e malanga maʻongoʻonga he pongipongi ni. Fakatapu atu ki he ʻEiki Palēmia, Toketā ʻAisake Valueke, mo e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Tapu pea mo e Sea ʻo e Fale Alea, mo e kau fakafofonga ʻo e Fale Alea. Tapu pea mo e kau fakafofonga ʻo e ngaahi puleʻanga muli mo e Diplomatic Corps. Pehē ʻeku fakatapu ki he kau fakaafe mo e Tonga kotoa ʻoku tau ʻi he kelekele ʻeiki ni, ke fakamonū hoku tau koloa ʻi he ʻaho mahuʻinga ni. He ko e ʻaho pē ʻo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Kioa, ʻoku ou kole atu ke ʻatā ho pangai kae fakahoko hoku fatongia kuo kouna au ʻe he ʻEiki Palēmia ke u fai. ʻOku ou fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻOku kei lākoifia ʻEna ʻAfio ʻo tau kau fakataha ʻi he kātoanga ʻi he 150 taʻu ʻo e Konisitūtone ʻo Tonga. Ko e kaveinga ʻoku ou ʻomi ke fakatefito ki ai ʻa e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni ʻoku pehē: Tonga, nofo maʻu ki he tukufonua. ʻOku fakamaama ʻa e kaveinga ni mei he Saame vahe 33 veesi 12, ʻoku pehē hono tohi: Monūʻia ā ka ko e puleʻanga ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Ko e ʻaho eni ʻoku tau fakamanatu ʻi he lotu mo e fakafetaʻi ʻa e taʻu 150 ʻo e Konisitūtone ʻo Tonga. Ka ʻi heʻeku tui, ne ʻikai mei foaki ʻe Tupou ʻUluaki ia e Konisitūtone maʻa Tonga, ka ne ʻikai fuofua foaki ʻa Tonga ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e moʻoni pē ia. Tau monūʻia ai, tau malu ai, pea neongo ʻa e hake mai ʻa e veʻeteka ʻo taimi, pea ʻikai ke tau lava ʻo taʻofi ʻa e ngaahi fakalakalaka, ko e meʻa pē ʻoku pau mo tuʻuloa ʻi he maama fakataimi ko eni, ko e ʻOtua Māfimafi pē mo ʻene folofola. Tatau pē ʻaneafi, tatau he ʻaho ni, pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata. Ko e Konisitūtone ʻo e 1875 ʻoku tau kātoangaʻi he ʻaho ni, ne ʻosi lika mamaʻo pē ʻuluaki fā ia mei he 1839, mei he tuku fonua ʻo Tonga ki langi. ʻoku kei vanavanaiki mai ʻa e lotu ʻa Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki, heʻene tuku mo momoi hotau fonua ko Tonga ki he ʻOtua Māfimafi, ʻo ne pehē: ʻE ʻOtua ko e Tamai, ʻoku ou tuku atu hoku fonua, pea mo hoku kakai, mo kinautolu ʻe muimui mai ʻi hoku tuʻa, ke maluʻi mai mei langi. Hili ange ʻene lotu, naʻa ne toki folofola leva ki he houʻeiki mo e kakai ʻo pehē: Ko au Siaosi, ʻoku ou fakahā atu ki he houʻeiki ʻo e ngaahi tapa kehekehe, pea pehē ki hoku kakai kotoa: Fakatauange ke mou fiefia ai mo fiemālie ai ʻi he tuku fonua kuo u fakahoko. ʻOku ʻa e ʻOtua ʻa hēvani mo māmani, kuo u fokotuʻu ia ke fakahoko atu kiate kimoutolu, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku tau ʻi he malumalu ʻo hono ongo toʻukupu. Naʻe fokotuʻu atu leva ʻe ha niʻihi kia Tāufaʻāhau ke tuku ʻa Tonga ki Pilitānia, Falanisē, pe ko ʻAmelika, mo e ngaahi fonua kehe. Kae pau pē finangalo Tāufaʻāhau, ko e totonu taha ke tuku hono fonua ki langi. Pea mahino ʻene vilitaki ke maʻu hono kakai ʻa e lotu faka-Kalisitiane, ne hoko atu ʻa Tupou ʻUluaki ke fakatahatahaʻi ʻa e houʻeiki ʻi Haʻapai pea mo Tongatapu, ʻi heʻene tui ko e founga pē ʻeni ke nofo malu mo nofo melino ai ʻa hono kakai, mo tuʻuloa ai ʻa Tonga. Ko e tuku fonua, ko e fakatapui ʻa Tonga, hono kakai, mo e ngaahi toʻu tangata kotoa pē ʻi he kahaʻu ki he ʻOtua. Naʻe fakatupu ʻe he fuakava toputapu ko eni ha liukava fakalao ʻi he ngaahi taʻu hoko mai, koeʻuhi ko e lika mamaʻo ʻa e ʻUluaki Fā, makatuʻunga ʻi heʻene tui mo e lotu faka-Kalisitiane. Ko e hāʻelea ʻe Tupou ʻUluaki ʻa Senē ʻAositelēlia ʻi he 1853, naʻa ne ʻafio tonu ai ki he masivesiva mo e tukuhāusia ʻa e kakai. Pea naʻa ne fakapapauʻi ai ʻe ʻikai te ne fakangofua ha faʻahinga tūkunga fakalilifu pehē ke hoko ʻi Tonga ni. Ne tokoni ʻeni ki hono fatu ʻo ʻetau ngaahi lao fakakelekele, ke tau moʻui pē he fua ʻo e fonua mo e ʻōseni, kuo fakakoloaʻaki ʻa e ʻOtu Motu Angaʻofa. ʻI he ʻaho 4 Nōvema 1875, naʻe fatu ai ʻe Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki ʻa e Konisitūtone ʻo Tonga, ʻa ia naʻe ʻi ai ha kupu ʻe 132, fokotuʻutuʻu ki ha konga ʻe tolu. ʻUluaki, ko e tohi tauʻatāina. Ua, ko e tohi ʻa e anga e puleʻi ʻo e fonua ni. Mo e konga hono tolu, ko e fonua. Ko e ngaahi poutuliki ʻo e Konisitūtone ne fatu mei he ʻofa fakatamai mo e ʻofa fakaʻotua ʻa e ʻUluaki Fā, ke hoko ʻa Tonga ko e fonua monūʻia mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata ʻo tuʻuloa. Pea ʻoku tau fakafetaʻi he lika kuo tonu pehē fau, ʻoku kei malu ai ʻa Tonga mo hono kahaʻu. He taʻu ʻeni ʻe 186, neongo kuo mei aʻu ʻo senituli ua ʻo e tuku fonua ne fakahoko ʻe Tupou ʻUluaki, ka ko ʻene kei tolonga mai ko e tāpuaki ke ta tauhi ʻe kitaua ki he tuputupuʻa, mo ʻetau lea mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata: Monūʻia ā ka ko e puleʻanga ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. ʻOku ʻamanaki ke fakamanatu he taʻu foʻou ʻa e senituli ua ʻo e lotu ʻi Tonga ni. Ko e taʻu ʻe 200 mālō mo e kei hao mai pē ʻa Tonga, teʻeki ke puleʻi ha fonua muli. teʻeki ke tafia ha ngaahi faingataʻa fakaenatula. Pea ko ʻetau lea, fakafetaʻi ki he ʻOtua, he tauhi kovinānite ʻoku fakafalala ki ai ʻa e kahaʻu ʻo Tonga. ʻA e kovinānite ʻa Tupou ʻUluaki mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi ʻi heʻene foaki ʻa Tonga ki langi. Pea kuo tau aʻusia ʻa e kuonga hono ono, ʻoku kei tauhi pē ʻe Tupou Ono ʻa e kovinānite mo e ʻEiki ne tui ʻa Tupou ʻUluaki, ko ia pē hotau hūfangaʻanga. Ko e taha e makeheʻanga ʻo Tonga, ko ʻene kei tauhi ʻa e lao Sāpate. Neongo e haʻu ʻa e liliu, hake mai mo e ngaahi fakalakalaka kehekehe, ʻomi e ʻuhinga fakaʻekonōmika nai, mo e ngaahi ʻuhinga kehekehe. Ka ko e talu meia Tupou ʻUluaki ki he kuonga hono ono, mo e kei tauhi pē ʻe Tonga ʻa e molumalu ʻo e Sāpate, mo e tuku fonua ne fai ʻe Tupou ʻUluaki, ko e ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. ʻOua te tau nofo tautolu ke fakahoa ki he ngaahi fonua kehe. Tau laukau ʻaki hono tuku hotau fonua he ʻuluaki fā ki langi, ʻo makatuʻunga mei ai ʻa e fatu ʻo e Konisitūtone ʻa Tonga. Ko e tuku fonua ʻo Tonga ki langi, ko e kovinānite toputapu ʻa e ʻuluaki fā, ʻoku kei malu mo monūʻia ai ʻa Tonga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e Konisitūtone, ko e kovinānite ia ʻa e Hau ʻo Tonga pea mo hono kakai. Ke tau tauhi ʻa e tuku fonua ʻo Tonga ki langi, ke kei hōifua mai ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea ke malu mo maʻumaʻuluta ʻa Tonga. Tau lata he kiʻi fonua ni, nonga mo melino, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke tau ilifia ki ai. Tau fakafetaʻi he feituʻu ʻoku tuku ki ai hotau kiʻi fonua. Neongo ʻoku fetongitongi ʻa e kau palēmia ʻo Tonga, ka ʻoku nau kei piki pē ki he lotu ʻa Sīsū Kalaisi. Mou piki ke maʻu, pea ʻoua ʻe tukuange. Ko hotau ungaʻanga pē ia. Kau toe fakamanatu atu, monūʻia ā ka ko e puleʻanga ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Pea tau maʻu ʻa e ʻamanaki lelei, fakataha mo e lau ʻa e punake. ʻOku ʻikai te u falala ki he ivi ha tangata, he ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Kātaki Kioa, kau poaki atu, kae tuku ke u hoko atu he lea fakapilitānia, telia hotau kāinga muli ʻoku nau ʻi heni. May I firstly acknowledge the presence of the Almighty, whose grace illuminates this sacred occasion, and pay homage to Their Majesties, King Tupou VI and Queen Nanasipauʻu, and His Royal Highness, the Crown Prince Tupoutoʻa ʻUlukalala and Princess Sinaitakala, pillars of our kingdom. Today, as we gather in gratitude and reflection, we stand on the shoulders of giants, honoring 150 years of the Tonga Constitution, a testament to our enduring spirit and unwavering faith. It is a legacy of faith, a future of promise. Our hearts are filled with profound gratitude, echoing the words of Psalm 33, verse 12. "Blessed is the nation whose God is the Lord, and the people whom he hath chosen for his own inheritance." These words resonate deeply as we remember the visionary leadership of King George Tupou I, father of modern Tonga. In the 1800s, As the tides of the world shifted, King George Tupou I, guided by an unshakable faith and a profound vision, embarked on a transformative journey. Facing internal strife and external pressures, he made a bold declaration. In 1839, he entrusted Tonga, its people, and its very soil to the Almighty God. This act of unwavering faith, this sacred covenant, became the bedrock of our unity and the shield against any threat. The Constitution of 1875 was a culmination of visionary dedication and effort by King George Tupou I. The Constitution codified our laws, established a framework for governance, and protected the rights and freedom of the Tongan people. It was an act of profound wisdom, a shield against the currents that threatened to erode our culture and independence. However, it is more than a legal document. It is the embodiment of our values, our beliefs, and our covenant with God. It is a living testament to Tonga's motto, "God and Tonga are my inheritance." Within its articles, we find the spirit of respect, the strength of humility, the bonds of mutual obligations, and the harmony of maintaining relationships, cultural threads woven into the very fabric of our being. This speaks directly to the unique place of faith in Tonga's national identity. King George Tupou I understood that true strength and prosperity come from aligning ourselves with God's will. The Constitution, in its very foundation, acknowledges God as the ultimate source of authority and blessing. Tonga is blessed because we have chosen the Lord as our God, and we are his chosen inheritance. As we look to the horizon, we recognize the challenges and opportunities that lie ahead. In a world of unprecedented change, we must hold steadfast to the principles of our Constitution, adapting with wisdom and resilience to meet the evolving needs of our nation. Let us renew our commitment to uphold the rights and freedom of all Tongans, to champion justice and equality, and to ensure that our kingdom remains a beacon of peace and stability in the Pacific. Let us be guided by the wisdom of our ancestors, the strength of our faith, and the unwavering love for our God and our kingdom. On this momentous occasion, let us reaffirm that the Tongan Constitution is not merely a set of laws, but a living testament to our faith, our culture, and our very identity. May God continue to bless Their Majesties and the people of Tonga, to guide our leaders with wisdom, and to protect our kingdom for generations to come. God bless you all. ʻOfa atu. Fakamolemole atu ke ʻoua mo kau ʻātoa. ʻOku ou kole heni ki he kau maʻu meʻatokoni ke mou kātaki pē ʻo tauhi e molumalu taumafa pea mo e molumalu ʻo e ʻaho Sāpate. Mou fanongo kotoa atu pē ki he meʻa ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule, tauhi ʻa e Sāpate ke tapu. Mālō, Taʻahine, tō e koloa ʻo e hoʻatā ni. ʻOku ou loto houngaʻia ke fakahā atu ʻa e tokotaha te ne fakahoko e meʻa ʻoku hoko, ko e tangataʻeiki ko Honourable Greg Michael Piper, ko e Sea eni ʻo e Fale Alea ʻa Niu Sauele. Ko ʻene meʻa he ʻaho ni, ʻoku ne fakamanatu kiate kitautolu ʻa e fehokotaki mahuʻinga ʻa Tonga ni pea mo Niu Sauele. Felāveʻi pē mo ʻetau taʻu ko eni ʻe 150 ko eni ʻo e Konisitūtone. ʻA ia, hangē ko e meʻa ko ē ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule, ki he Haʻelea ʻe Tupou ʻUluaki ʻa Niu Sauele, ʻi he faʻu ko eni ʻo e Konisitūtone ko eni kuo taʻu ʻe 150. We are deeply honoured to welcome the Honourable Greg Piper, the Speaker of the New South Wales Legislative Assembly. Honourable Piper's political career stems across 30 years, and as an independent state member for Lake Macquarie, as a member of parliament, and also he was the mayor. He is only the second independent member elected as speaker in the history of the New South Wales Parliament. Your Majesties, ladies and gentlemen, may I ask the Honourable Greg Michael Piper to take the floor. Mālō. Your Majesties, the King and Queen of Tonga, Governor-Generals of New Zealand and Papua New Guinea, Your Royal Highnesses, Nobles of the Realm, the Honourable Prime Minister, members of the Legislative Assembly of Tonga, Australia's High Commissioner to Tonga, Australia's Honorary Consul General to Tonga, Louise Waterhouse, members of the Diplomatic Corps, dignitaries, ladies and gentlemen. Before I go on, can I mention particularly guests who have joined us here from Western New South Wales, a delegation from Gunnedah led by Her Worship Mayor Colleen Fuller. It was truly an honour to have received your invitation to be part of the 150th anniversary celebration of Tonga's Constitution. On behalf of myself and the President of the New South Wales Legislative Council, the Honourable Ben Franklin, who will join us in Tonga tomorrow, I wish to thank you for the invitation and the opportunity to visit your beautiful island nation, for the opportunity to meet with some of the most generous people on our planet in their homeland, and to hopefully strengthen and definitely reinforce the strong ties that exist between our countries, with particular acknowledgement of the long history of friendship and cooperation between the peoples of Tonga and New South Wales, which dates back over 200 years. It was a rare privilege to have received Your Majesties at the New South Wales Parliament recently, Australia's first parliament, and that was as part of the commemorations of the 150th anniversary and, of course, the 50th anniversary of the opening of your consulate in Sydney, one of the first of any Pacific Island nation in New South Wales. We do, of course, have many people from Tonga living in New South Wales who contribute in many valuable ways, including faith, sport, education and industry. And that should not be surprising, given our long history and close proximity. I wish to note that the local community that I represent in Lake Macquarie has been fortunate to have many Pacific Islanders, including, of course, Tongans, move there to study, work, and to raise their families. This presence is almost entirely due to Tongans and people of Seventh-day Adventist faith choosing to study at what is now Avondale University College. This, can I say, is overwhelmingly positive for all, and for me personally has been a wonderful opportunity to meet with sons and daughters of Tonga in my own community. If I can, a brief personal story is that my best friend in life, who was an Adventist pastor, Dr. Mel Lemke, lived in Tonga for a period as a child and then would return from time to time in his work with the church. Mel had wonderful memories of those times that he would share with me, but they were always very positive memories of his time with the community here, and I regret not having had the opportunity to visit here with him earlier. Your Majesty, my friendship with Dr. Lemke included our shared love of motorcycling, and I understand that we toured on our Harley Davidsons in many places where you may have travelled similarly. With that, Your Majesty, let me assure you there will always be a motorcycling companion for you in New South Wales if you feel the need. It would be excellent. Your Majesties, our peoples have shared much together over some 200 years, and particularly since His late Highness King Tupou I travelled to New South Wales in a visit that inspired the 1875 Tongan Constitution, the oldest in the Pacific and one of the oldest in the world. It is therefore significant that Tonga and Australia recently signed a statement of intent with His Majesty's blessing under Kameofi, or Close Friends, which will bring our partnership even closer together. Based on our shared history, I can only wish and expect an even stronger relationship across New South Wales and all states and territories of Australia into the future. After all, we have much to share and learn from each other. In closing, I wish to thank you once again for the opportunity to join you here on this beautiful island homeland of Tonga, and congratulate the House of Tupou for marking so significantly what is a historic milestone in Tonga's remarkable story. Congratulations and best wishes to all the people of the Kingdom of Tonga. Thank you. I'd like to appreciate the speech from Honourable Greg Piper. But Your Excellency, I'm not sure that His Majesty's securities would allow you to ride with His Majesty on the Harley Davidson. Not sure about that. Kole atu pē kapau ʻe ʻomai ha kiʻi fakameʻi mei he kau polisi. Kiʻi fasi mei he kau polisi, kātaki. ʻi he malaʻe Pangai Lahi. Kia ʻoua mo kau ʻAtoa. Kole atu pē ki he Maʻimoa Maopa ke toe ʻai mai ha kiʻi fasi, holo pē taumafa. Fakahoko mai ʻe he MC e tataki ʻo e polokalama ko eni, teuteu leva ʻa Makanesi Tokotaha mo e Maʻimoa ʻa e Maopa ʻomai ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō 150 taʻu ʻo e Konisitūtone ʻo Tonga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e angi mokomoko hono ʻea, pea ko e koto tāpuaki ʻaho naʻe ngaohi ʻe Sihova, pea ʻinasi ai ʻa e fonua ko Tonga, ka ko e ʻaho tapu, ʻaho hono 2 Nōvema 2025. Tau pehē ke ʻomai ʻa hono ngaahi ʻanitema ke tukuʻi ʻa e fakafetaʻi mo hiki ʻa e fakamālō. Tuha mo taau ia e fononga ko eni ʻe 150 taʻu ʻa e Konisitūtone ʻo Tonga. Mahino pē foki kei holo pē taumafa. Pea pehē ki he ʻilo ʻa e houʻeiki fakaafe mei he ngaahi fonua kaungāʻapi, ʻa e Kōvana Seniale Nuʻusila, Kōvana Seniale Papua Niu Kini, pehē foki ʻi he vakai mei he Fale Alea Niu Sauele, ko e Palesiteni. ʻI he houa ko eni, ʻa e fakahoko fatongia ʻi he hiki ʻo e feitaumafa ki Heʻena ʻAfifio mei he Puleʻanga ʻo Tonga. ʻUluaki ʻaho e fakahoko fatongia mei he Puleʻanga ʻo Tonga ʻa e hoʻatā ni, pehē foki hoʻatā ʻo e Tūsite ko hono ʻaho 4 ʻo Nōvema ʻo e 2025. ʻI ai pē foki ʻa e ngaahi polokalama ʻoku teuaki ia ki he toenga ʻo e ʻaho, ʻa ia ko e pōhiva fakafetaʻi, ʻoatu ai pē ʻa e fakaafe ʻe fai fatongia ai ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga ʻi he Letiō mo e Televīsone Tonga, pea mo e peesi Facebook ko e Tonga Broadcasting Live Streaming. Ko e pōhiva ko eni, ofi nai ia ki he taimi 6 efiafi ʻo e ʻaho ni, pea pehē foki e toenga ʻo e ngaahi polokalama ʻe hokohoko mai ki he uike foʻou na. ʻAho Mōnite, ko hono ʻaho 3, mo e Tūsite, ko hono ʻaho 4 ʻo Nōvema ni. Tau kau ke fakamālōʻia, ko e hiki ia ʻo e fakafetaʻi, ko e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie. Ko e ʻaho ni, ʻoku uho ʻaki ʻa e fakafetaʻi, pea mo e fakamālō, pea mo e ngaahi ʻaho, kuo fakahoko ai e ngaahi polokalama ke fakaʻilongaʻi ʻa e 150 taʻu ʻo e Konisitūtone. Ko ʻeku fie ʻaonga ʻi he mateaki fonua, ko e teunga hotau puleʻanga ʻi he ʻaho ʻo e vaʻa vaka. Tauange ke toka ai pē ʻa e melino ʻi he fonua. Pea mo e fonongaʻanga ko ia ke kei tataki ʻe he ʻOtua pea mo Tonga, ʻo hangē ko e momoi ʻa e ʻuluaki fā ʻi Pouono, ko e maʻimoa fisifisimuʻa. Pea ʻoku kei holo ʻi Tonga hono tāpuaki mei he toʻutangata ki he toʻutangata, mo e kuonga ki he kuonga. Pea hangē ko ʻene kei tuʻu ko ia ʻa e Konisitūtone ʻo Tonga. ʻAho fakakoloa ko eni, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi he ʻaho tapu, ka ko e maʻunga kelesi ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni, ʻi he fiefia pea mo e fakafetaʻi. ʻI ai foki ʻa e laveʻi koeʻuhi ko e polokalama ki he efiafi, pea hangē ko ia ko e toenga ʻo e ngaahi polokalama, ʻi ai e ngaahi fatongia fakahoko ia mei he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, ʻi ai e ngaahi ouau ke kāfataha ʻi he fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. Kei maʻu ivi pē mo e faingamālie, Ifi Palasa ʻa e Potungāue Polisi Tonga. ʻIo, ko e tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u masiva, ʻikai te u masiva au pe tukuhāusia. Ko e ʻEiki ia, ko hotau hūfangaʻanga ia. Fakalotolahi ia kuo ʻomai he ifi ko eni ʻa e Potungāue Polisi Tonga. Ko e kole heni ʻa e ʻEiki Minisitā Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Honourable Sinai Tuʻitahi, ke ne fakahoko ʻa e tau fakamālō, pea ka lava ia, pea hoko atu ai pē ki he lotu tuku ʻo e taumafa. May I call on the Honourable Sinai Tuʻitahi, the Minister of Internal Affairs, to deliver the vote of thanks and to be followed by the benediction by Reverend Feleti ʻAtiola. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu mo e Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu pea mo e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu. Tapu ki he Tamasiʻi Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala. Tapu foki pea mo e Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu mo e Kōvana Seniale ʻo Nuʻusila, Right Honourable Lane Cindy Kiro, His Excellency Richard Andrew Davis. Tapu foki mo e Kōvana Seniale ʻo Papua New Guinea, Sir Bob Tatai and Lady Tatai. Tapu pea mo e Tuʻi Naiau. Tapu pea mo e Sea ʻo e Fale Alea ʻo New South Wales, ʻAositelēlia, Honourable Greg Piper. Tapu ki he Houʻeiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Tapu ki he ʻEiki Palēmia mo e kau Minisitā ʻo e Kalauni. Pehē ki he ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga ʻo e Houʻeiki Nōpele pea mo e kakai. Tapu ki he kau fakafofonga muli mo e ngaahi hounga ngāue fakalakalaka ʻi Tonga ni. Tapu foki ki he kau taki lotu mo e haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Pea tapu pea mo e kau ʻaʻahi mai mo e Tonga kotoa, kae ʻatā ke u hao atu heni. Ko e tāpuaki ke te fakahoko ʻa e fatongia ko e fakamālō ʻo e taumafa fakalāngilangi ki he hoʻatā ni. Ka ʻi he taimi tatau, ʻoku te ongoʻi ʻapasia ke toʻo ʻa e fatongia mamafa ko eni. Kae tuku pē muʻa ke u hao atu heni ke fakafofongaʻi ʻa e tangataʻeiki Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio, ke fakahoko atu ha fakamālō. Ko e ʻuluaki ʻo e fakamālō, ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ka ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. He fakalākoifie lelei ʻa e ʻAfifiona, Tama Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Koeʻuhi ko e ʻuhinga ʻo e ʻaho, ko e fakafetaʻi ʻo e 150 ʻo e Konisitūtone. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he kei tuʻuaki ʻene ʻaloʻofa ki he Haʻa Tuʻi ʻo Tonga, talu mei he ʻuluaki fā kuo ne tōtōfā ʻi Moʻunga, ʻo fai mai ʻi he ngaahi kuonga, pea kuo tau ʻi he onoʻi kuonga ko eni. ʻOku kei hōifua mai ʻa e ʻOtua Māfimafi ke kei ʻulifohe ʻa Haʻa Moheofo ʻi Tonga. Pea pehē ki he Konisitūtone kuo ne fakatauʻatāinaʻi ʻaki kitautolu ke tau pule ki heʻetau koloa, pule ki heʻetau lotu mo ʻetau tui, pea tau malu ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e lao. Hoko atu ʻa e fakamālō ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ʻi he meʻa fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fakahāʻanga ʻoku kei maʻumaʻuluta ʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo. Mālō fau e taki lelei maʻa e kakai ʻo e fonua. ʻIo, ʻoku ne fakamanatu mai ʻa e kavei koula ʻe fā ʻetau nofo ʻi he sosaieti Tonga. Fakaʻapaʻapa, tauhi vahaʻa, loto tō, mo e feveitokaiʻaki. Fai fakamālō ki he lea, pea mei he Sea ʻo e Fale Alea ʻo Niu Sauele, ʻoku hounga fau ʻa e tokaʻi mo e poupou ʻi he fengāueʻaki vāofi. Ko e kaumeʻa ofi ʻi he lauitaʻu, talu mei he ʻuluaki fā, ʻa e fakalakalaka fakasivilaise ʻi he maama ʻo e ʻilo, mo e lao, mo e tataki ʻo e fonua. ʻOku ne fakamanatu mai pē ke tākanga ʻetau fohe. ʻA ena ʻi he kamataʻanga ʻia Kingi Tupou ʻUluaki mo e kau misinale mei ʻAositelēlia mo Pilitānia foki. ʻOku ʻi ai e fakamālō koeʻuhi ko e ʻaho ʻoku tau fakataha ai. Ko e ʻaho tapu eni ʻo e ʻEiki mo hono kakai. ʻOku kau foki ia ʻi he ngaahi kupuʻi lao ʻo e Konisitūtone, ʻoku tau fakamanatu hono taʻu 150 ni. Ko e tauʻatāina ʻa e kakai ʻo Tonga ke lotu, pea ko e Sāpate ʻe tapu ʻo taʻengata. Ko e ʻaho Sāpate ni, naʻe tuku hake ai ʻetau fakafetaʻi, pea mo e koloa lelei, naʻe tāpuakiʻaki kitautolu ʻe he ʻEiki Kātinali, ʻaki ʻa e lotu mo e fakafetaʻi ʻi Saione. Pea pehē foki he Sea ʻo e kau taki lotu, pea mo e siʻi mātuʻa taki lotu. Fakamālō lahi atu tangataʻeiki Palesiteni Leʻoleʻo ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, hoʻo tali ʻa e ngaahi fakatangi ke fakahoko ʻa e ngaahi lotu ʻo e ngaahi ʻaho fakamanatu ni. Pea ko e fakamanatu pē ʻo e motuʻa hala naʻe tofa mei muʻa. Lau pehē palōfisai, toki ʻōlive ʻe ua. Puleʻanga mo e siasi, kae mālohi ha fonua. Hota monū, ʻe ta maʻu ha hau kaukaua. Ki he kau fakafofonga ʻo e ngaahi fonua mei tuʻapuleʻanga, mo e ngaahi hoa ngāue ki he fakalakalaka, ʻoku tau fakataha ʻi he houa taumafa ʻo e hoʻatā ko eni, mālō hoʻomou meʻa mai. ʻOku hounga maʻu pē ʻetau fakataha mo fefakaʻapaʻapaʻaki. Fakatauange ke hoko ʻetau melino, tui, pea mo e fengāueʻaki vāofi, ko ha makatuʻunga langa fonua ki hotau ngaahi fonua takitaha. Ko e fakamālō fakaʻosi. Ko e fakamālō ki he kau sevāniti sivile ʻa e puleʻanga ʻo ʻEne ʻAfio. Mālō fau e ʻū mataha, heʻikai toe liu mai ha ʻaho peheni mo e mataʻifika ko eni ʻi he kahaʻu na. Ka tau tuʻu ʻo hapai ʻa Tonga. Ko e fakahounga ʻo e hoʻatā ni, ʻoku ʻikai kākunga ia ki he fuʻu koloa ko e Konisitūtone ʻoku ta laukau ai. Ko e ʻuluaki ʻi he Pasifiki, pea fika hiva ki māmani lahi. Tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue, hoʻo koloa ke fakamonū. Lotu ki he ʻEiki maʻu pē, ke ne poupou ki he lotu. ʻO maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Keoa, ʻoku ou kole ha ngofua ke u fakahoko atu ʻa e fatongia fakamālō ni ʻi he lea faka-Pilitānia, ko e ʻuhinga ko hotau kāinga mei muli. Your Majesty the King, Her Majesty the Queen, Your Royal Highnesses, Nobles of the Realm, Excellencies, Your Eminence, Honorable Prime Minister and members of Cabinet, Nobles of Tonga, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is a great honor and privilege to be entrusted with the vote of thanks on this most auspicious occasion, the royal luncheon marking the sesquicentenary, the 150th anniversary of the Constitution of Tonga. I am humbled to speak on behalf of the Prime Minister of Tonga and His Majesty's Cabinet. First and foremost, we give thanks and praise to the Almighty God, the King of time and eternity, for his unfailing grace upon our beloved kingdom. We thank God for the life and leadership of His Majesty King Tupou VI and for Her Majesty Queen Nanasipauʻu. Today, we celebrate 150 years of Constitution, the foundation of our sovereignty, our freedom, and our faith. We give thanks to the royal lineage of Tonga, from King Tupou I, who rests at Malaʻekula, to the sixth era of His Majesty King Tupou VI. Through every reign, God has guided our monarchs to uplift and preserve the dignity of our nation. Secondly, I wish to express our deepest gratitude to Her Royal Highness Princess Pilolevu Mafileʻo Tuita for your gracious presentation. Your Royal Highness, your presence affirms the lineage of Moheofo stands firm and strong. Your leadership, marked by respect, humility, and reciprocity, continues to bless the people of Tonga. We would like to convey our profound appreciation to the government and people of Australia, our steadfast kaumeʻaofi. Your friendship and partnership have spanned generations, from the reign of Tupou I to the present day, guiding Tonga's growth in education, law, and governance. Tākanga ʻetau fohe, our oars rose in unison. We acknowledge today that it's a sacred day, Sunday, the day our Constitution declares holy for all time. We have been inspired this morning by the message of His Eminence Cardinal Soane Patita Paini Mafi, and we thank the acting president of the Free Wesleyan Church of Tonga, Reverend Alifeleti Tiola, for his faithful leadership and prayers throughout the sesquicentenary. Our spiritual leaders remind us of the divine prophecy. Two olives, state and church, the twin pillars of our nation's strength. How blessed is Tonga that we have a king whose faith anchors the nation. Furthermore, I extend our sincere appreciation to the members of the diplomatic corps and the international representatives who are here today. Your continued partnership and friendship with the Kingdom of Tonga reflect the enduring respect and goodwill that bind our nations. May the shared values of peace, faith, and cooperation continue to strengthen our collective future. Today, we celebrate 150 years of Constitution, the foundation of our sovereignty, our freedom, and our faith. We give thanks to the royal lineage of Tonga, from King Tupou I, who rests at Malaʻekula, to the sixth era of His Majesty King Tupou IV. Through every reign, God has guided our monarchs to uplift and preserve the dignity of our nations. Last but not the least, we thank the civil servants of Tonga for the preparation for today. which is a small token of appreciation of the Constitution we have. The benefits we have from the Constitution is immeasurable to what we have given today. With that, I thank you very much. Fakaʻapaʻapa lahi atu, kau tatau atu. Ko e tau lotu tuku e taumafa ni. ʻOku ou kole atu ke tau ngāueʻaki e veesi ʻe ua pea mei he himi 390 ʻo e Folofola Himi, veesi ʻe ua. ʻOku ou kole atu ki he Maʻimoa Māpā, fakamolemole tataki mai. ʻE ʻOtua Māfimafi, poto pea aoniu, Tuʻi ʻo e ʻunivēsi, Hau pē ʻo e ngaahi hau, ʻe Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke ke tali ʻemau lotu, maluʻi ʻa Tupou. ʻEiki, ʻai ke fuoloa ange mo e ngaahi taʻu, tau fetuku ha koloa, tauhi homau hau. ʻE Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke ke tali ʻemau lotu, ʻo maluʻi ʻa Tupou. And now may the grace, the love and the peace and the joy of our Lord go with His Majesty and all of us who are here present and remain with us now and forevermore. Amen and amen.